mustahil ia mati. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Artinya hendaklah kamu tawakal kepada Tuhan yang hidup, tiada mati, dan patut bagi mukmin mengiktikadkan bahwa ia bertawakal dan pasrah kepada Allah Ta'ala adanya. Artinya 3 majelis tapa imbai bab lalu ulun bingung. Kada sengaja babnya tapi imbai di Marabahan kitab Hidayatus Salikin pas kana bab sifat 20. Di sini kitab Parukunan pas kana bab sifat 20. Di Pantang kitab Zadul Muttaqin pas juga di bab sifat 20 lalu taparaung. Bahano nang di sini tabaca di sana tabaca di sini. Nah, itu kayaknya kada ingat dah. Hayat Allah Ta'ala hidup. Nah, ini kawannya kudrat, iradat, ilmu, hayat satu. Kudrat, iradat, kudrat Allah berkuasa, iradat Tuhan yang maha berkehendak, ilmu mengetahui, hayat hidup jadi satu. Lalu terlihat tangan cukup sudah bertahan itu ada. Allah berkehendak menciptakan tangan kita ini supaya nyaman ya ditihi kan. Allah menciptakan tangan berkehendak Tuhan, iradat ngarannya. Berarti itu kan iradat. Lalu dicipta Tuhan, kudrat. Tuhan kuasa, diulah sidin, jadilah tangan. Tangannya ini pulang bagus bentuk tangan nih. Nah, bisa bergerak-gerak, krok-kroet, macung jempol. Bah kayak kakan-kakan apa ya kayak ini. Hah? Bagusnya tangan nih. Nangkap banyu bisa, ya lebih lah. Nah, kalau mau nangkap banyu nang kada bisa nangkap banyu kayak ini caranya. Nah, itu pengetahuan ngarannya dah. Nampak Allah bersifat ilmu. Nah, amun Tuhan berkehendak tapi kada diciptakan, itu berarti sifat mustahil bagi Allah Ta'ala. Itu kita inta kehendak banjar macet sepeda motornya kada jadi. Nampak berarti kita tulain Tuhan. Karena menyentuhan amun sudah iradat, kudrat pas terjadi. Dan gawiannya bagus pulang, ilmu. Bergerak tangan nih bagus gerakannya, nampak Allah bersifat hayat, hidup. Nah, amun mati itu kan lain lagi. Jadi orang mati sudah nampak. Dalil naklinya, ini dalil nakli ngarannya nih. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Di Al-Qur'an, hendaklah engkau bertawakal kepada Tuhan nang maha hidup. Nah, ini dalil naklinya. Nang maha hidup dan kada mati. Tuhan itu. Bertawakal dengan Allah nang maha hidup. Awal dari tawakal napa? Baikhtiar. Baikhtiar. Awal dari tawakal dah. Garing lalu ke rumah sakit. Nah, itu baikhtiar tak? Sampai dari rumah sakit disuntik orang, diapai orang macam-macam kan. Bari orang obat diminum sudah obatnya, tawakal pulang. Napa? Tasarah Tuhan lagi nang pasti aku sudah baikhtiar obat. Masalah ampi kada ampi urusan Allah Ta'ala, lain urusan dokter itu. Sakanya kada ampi lalu abut lawan dokter. Nah, ini kada bertawakal ngarannya. Karena mun bertawakal itu lawan Tuhan besarah, ikhtiar sudah itu urusan makhluk ini lamah kada kawa juanya. Nya kada kawa hanya bisa apa je orang tuh. Ba anda-andai aja ibaratakan dah. Rajin ampi hipang je dokter, rajin.
tasilahu awak buka ka tukang urut bae ikhtiar ngarannya tah. Tapi ikhtiarnya nang bagus kada ka tukang bingkel kada muka tukang bingkel cabutinya buat membaut. Nah tasilahu ka mana bukanya ka tukang urut. Ikhtiarnya dipas sudah pas ikhtiarnya imbas sudah sampai ke tukang urut diurut orang dapat siden penyakitnya nih tasilahunya diurut siden mbah tuh betawakal lagi boleh ke rumah ampih Tuhan nama ampihakan nang nyata aku sudah berikhtiar. Nah itu nyadar rajin wah rumah sakit sehari di rumah sakit dirawat inap mati orangnya jangan tahu kada ke rumah sakit jar wah salah benar ini karena apa ini kita urusan berikhtiar sisanya bertawakal urusan Allah Ta'ala kada salah siapa-siapa gitu kada salah kita kada salah bebuhan rumah sakit sama beurut tadi juga ampih kada urusan si tukang urut kada urusan si tukang urut urusan ampih urusan Allah Ta'ala urusan kada ampih urusan Allah Ta'ala juga pulang. Sekalinya ampih nampak benar di situ ilmunya Allah Ta'ala. Nah itu bertawakal dah. Dan disuruh kita nih bertawakal lawan Tuhan nang maha hidup nang hidup lain nang mati ya kan nang tagantung mati itu nang balikap nah itu mati kita tadi disuruh lawan nang maha hidup di mana nampaknya hidupnya ini tangan kita tadi melihat dulu bergara-gara nah maha hidup dan Tuhan yang kita sembah ini kada bematian mun masih mati ada Tuhan beberapa puluh tahun yang lalu ada namanya orang dari India Syai Baba kayak Tuhan kau ngeluarkan emas pada nih mulai telunjuk aja kayak ini guguran emas disambut orang gasan orang tujuai ada sulap guguran emas ke Tuhan wah ini bang mati deh orangnya batilnya Tuhan maka yang disebut Tuhan tadi kita disuruh bertawakal kepada hayyul ladzi la yamut orangnya itu hidup dan kada mati kada bematian. Nah disuruh bertawakal lawan sidin. Kemudian patut bagi mukmin. Nah, bagi mukmin arti bagi mukmin di sini nang bertauhid nang bujur-bujur hendak maamal lawan tauhid. Napa? Ma'iktikadkan artinya di dalam hati nih ba'iktikad bahwa inya itu bertawakal dan pasrah lawan Allah Ta'ala. Tapi sebelumnya tadi ikhtiar ini jangan dipaling pasrah berdahulu. Pasrah berdahulu garing pasrah dah aja. Pasrah kok. Ampih kakak urusan Allah Ta'ala sudah nah ini salah. Berikhtiar dahulu kita. Tuntung berikhtiar hanya kita pasrah. Urusan ampih Allah hendak, urusan kada ampih Allah hendak. Nah, itu. Makanya untuk katuju mempasrahkan orang, orang. Napa garing banget sudah jar. Amun sidin panjang umur, mudahan lah sampai. Amun sidin handap umur, mudahan husnul khatimah. Nah, kayak itu aja. Ada doakan panjang umur, amun hendak Tuhan mati, ya apa kita kada maksa-maksa. Kita pasrah jalan Tuhan pukulannya. Napa? Amun sidin memang ada umurnya lagi, mudahan dilakasakan ampih. Kada lawas maaret sakit. Amunnya memang kada umur juga lagi, parak juga nih. Mudahan lekas juga. Dan pulang husnul khatimah. Karena kada kau dipaksa-paksa. Amun dasar nang anak mati, kada kau dipaksa-paksa. Berdoa kita ampih. Orang tuh kada hendak ya Pak. Tuhan hendak mati, kita hendak ampih. Ya terpaksa jadinya. Nah, menyakiti. Itu hayat dah. Jadi melihat tangan nampak kudrat iradat ilmunya Allah Ta'ala. Nah, andai ketiganya itu kadada atau salah satunya nih kadada, maka kada akan terjadi pergerakan karena ada ilmu tadi. Kadada. Amunnya hidup maka ada seberatan itu. Nah, itu buktinya tuh. Bagarak batis tanda juga bahwa ada nih tadi. Lalu ujar ulama kita nih. Ulama kita, ulama nang tauhid.
ulama-ulama kita, ulama tauhid nang sudah terbuka hijabnya. Ulama-ulama tasawuf kita nang ma'rifat nang sudah terbuka hijabnya. Lalu jar sidin apa? Nang paling nampak itu di dunia ini adalah Allah Ta'ala. Nang nampak di dunia ini kisahnya Allah Ta'ala. Nah lalu nang dilihatnya itu aja lagi dipikirakannya. Nang diguliming babuhan nang sudah sampai ada sidin itu nang diguliming sidin itu nang kakak itu aja lagi melihat seberataan nampak kuasa Allah Ta'ala berataan, melihat ilmunya Allah, nang dilihat hayat hidup Allah Ta'ala, melihat kudrat iradat Allah Ta'ala. Nah itu karena nang memberikan modal seberataan nang ada 7 lapis langit 7 lapis bumi itu termasuk dua lawan penghuni-penghuninya, termasuk jin juga seberataan termasuk jin itu Allah Ta'ala nama adakan berataan. Allah Ta'ala mengadakan seberataan. Dan kita pun seharusnya tuh memandang sifatnya itu tadi juga. Nah, memandang sifatnya itu. Andai kita nih bersifat bakahandak lawan kudrat atau nang lainnya sifat kita tuh amun mau pangabulan bah nyatai sudah berataan dak sugih, berataan dak bungas berataan, awaknya kehendak putih seberataan. Kita nih kehendak nih jakanya sugi-sugi seberataan, masjid gini gara ini jangan sugi seberataan. Itu kehendak kita gitu tuh, kehendak kita. Nah, cuman nampak benar lemahnya kita tuh. Napa buktinya kehendak kita tuh kan mau jadi kehendak aja sampai mati karena menuntung kehendak tuh tadi. Pun juga amun sama berarti memang sudah kehendak Tuhan dah. Mau sama juga nih, mau sama. Nah, kawa bergerak sembahyang, kawa mengatik tasbih, nampak kebaikan Tuhan di situ. Nah, nanti dilihat tak, nampak seberataan adalah kisah daripada kisahnya Allah Subhanahu wa taala. Makanya lalu jar para wali-wali tah yang sudah terbuka daripada hijabnya ketika inya melihat tangan atau melihat alam semesta apa nanti diucapnya la ilaha illallah. Nampak benar itu. Nampak bahwa kadada Tuhan yang menciptakan segala-galanya kecuali Allah Ta'ala. Memandangnya ke bawah, melihat batis, apa lagi diucap sidin la maujuda illallah. Kadada nang wujud di dunia ini kecuali wujudnya Allah Ta'ala. Nah ini makanya kan dalam Al-Quran itu dikatakan nahnu aqrabu. Nah, kami parak ya Tuhan. Parak, arti parak itu kadanya kita nih parak. Kalau Tuhan ada, tapi napa kenampakan Tuhan tuh parak maksudnya. Kenampakan Tuhan tuh parak. Melihat kawan nih gin sudah dah nampak dah kudrat iradat tuh lain pangkawan tuh Tuhan kada, cuman nampak kudrat iradatnya Tuhan tanah. Nah, kada mau aneh Tuhan nih ya, nah kada kayak itu kada. Ada kayak itu kada atau ini Tuhan aja lah kada juga. Cuman nampak kekuasaan Allah Ta'ala yang kita lihat ada di awak kita. Itu dalil naklinya tadilah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Dalil naklinya. Kemudian ada pulang dalil akal. Nah, dalil akalnya nih tafakkur yang paling dahsyat itu adalah di hadapan seorang guru atau di hadapan seorang nang alim karena nampak kebaikan Allah Ta'ala di situ. Napa malajari seorang. Nah, nampak lagi itu tuh. Nampak lagi kebaikan Allah Ta'ala lain kebaikan sidin kada, tapi kebaikan Allah Ta'ala nang hendak kita nih baik. Makanya kan ujar Nabi napa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Amun Tuhan tuh hendak kita nih baik, dimudahkan sidin kita nih mendatangi masalah nang ilmu-ilmu nih. Itu tanda Tuhan tuh baik lawan seorang. Kita tuh dimudahkan untuk memahami daripada ilmu agama. Nah, nampak Tuhan tuh baik lawan seorang. Amun Tuhan kada meherani lagi, ya kada dihirawakan orang lagi. Kada dihirawakan orang lagi dah. Jauh sudah. Itu.
Nah, kemudian pulang sifat Allah nang berikutnya. Nah, sifat Allah nang berikutnya sama. Nah, ini jadi satu pulang lawan basar. Sama lawan basar. Allah nang mendengar, sidin maha mendengar, mustahil ia tuli. Sama. Allah itu mendengar artinya. Maka mustahil ia tuli. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim. Artinya Allah itu mendengar dan mengetahui. Dan patut bagi mukmin beriktikad bahwa ia tiada berkata yang haram sebab takut didengar perkataannya itu oleh Allah Ta'ala. Basar bang, Allah maha melihat. Mustahil Tuhan itu buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu basirun bima ta'malun. Artinya Allah itu melihat segala perbuatanmu, dan patut bagi mukmin mengiktikadkan dalam hati kada berbuat maksiat disebabkan apa? Takutan dilihat Allah Ta'ala akan perbuatannya itu. Nah, sepaket nih sama lawan basar. Sama nih langsung lawan basar. Allah mendengar, Allah melihat. Nah, itu. Tapi jangan sampai kita beriktikad dalam hati nih. Lalu berpikir amun Tuhan itu mendengar jar, berarti Tuhan itu bertelinga kayu ya. Mendengar. Amun sampai kita meyakini bahwa Allah itu mendengar berisi telinga kayak kita, maka kafir hukumnya. Basar, Allah itu melihat, sampai kita ini bersangka, oh Tuhan ini melihat, berarti sidin bermata sa kok. Ganal kayu mata sidin ya aja. Berpikir kayak itu dihambin. Nah, amun sampai nang kayak itu, lalu dikatakannya Tuhan tuh melihat bermata, maka kafir hukumnya. Kenapa? Bersalahan dengan Al-Quran, laisa kamitslihi syai'un. Tuhan tuh kada umpama, kada sama lawan kita. Kita melihat pakai mata, kita mendengar pakai telinga. Sidin pang kayak apa? Hanya sidin nang tahu. Nah, kita kada kau mengetahui itu. Hanya sidin nang tahu. Apabila kita hendak tahunya, amun di surga bertemuan. Karena seseorang yang ketika masuk dalam surga, maka plus bertemuan lawan nang ampun surganya, yaitu Allah Ta'ala. Nah, kayak nangin tak hendak badak sudah tetamu aja mati ya ngarannya. Nah, sama ini apabila nih kita meyakini itu kafir hukumnya. Meyakini bahwa sama Allah itu mendengar, lalu jarnya Tuhan tiba-tiba telinga, maka kafir hukumnya. Maka kada wani berucap nang macam-macam. Kenapa? Karena Tuhan mendengar. Tuhan mendengar. Kenapa jadi satu sama lawan basar? Karena Allah itu mendengar sekaligus melihat apa yang kita perbuat. Mendengar apa yang kita ucap, melihat apa yang kita perbuat. Nah, lo kada wani lagi. Duduk-duduk bepandir, kada wani lagi nang macam-macam. Eta. Kada wani lagi. Bahkan adabnya kata ulama tasawuf kita, jangan mengamalkan ini nih sama lawan basar nih. Jangan terlalu banyak bepandir nang model-model, nang macam-macam, nang sia-sia. Jangan terlalu banyak apa jorang tuh bahasanya. Terlalu banyak mamburuboy. Nah, baharianan, bawa malaman. Pandir aja. Isuk ia pulang. Seharianan pandir aja. Dalas menyerang udah kawan duduk sambil mancok. Mapa pandir aja. Habis kopi 2 cangkir. Boleh aja pandir. Iya, nang ala kadarnya aja lagi. Seminggu tuh udah 2 kali aja kah lagi. Dikurangi. Nah. Kada memandir orang juga meskipun kada bapandir masalah dosa. Meskipun kada bapandir nang haram. Meski bukan nang haram de pandir. Tapi mun bapandir masalah ilmu, karena masalah ini. Bapandir seharian baca manakib aja. Nurunakan rahmat kada apa-apa. Tanzilur rahmat. Nah, bapandir masalah ilmu aja, muzakarah seharianan semalaman, muzakarah aja, ada apa-apa masalah ilmu. Ini bapandir nama ngaradau. Pandai nama radau.
Maka Syekh Utsman Batawi dalam kitab Tauhid Sidin mengatakan 4 hal apabila seseorang itu kada menjaga ini tadi nang aur nang mangaradau jawaban dia aja terus nih. 4 hal yang akan diberikan kepada orang itu Sidin. Efeknya nih. 1, hatinya akan menjadi keras. Hati menjadi keras bukan berarti hati keras itunya jadi pangarasan kada. Orang pangarasan juga. Hati keras itu bukan berarti orang itu pangarasan. Hati keras itu menolak mendengar kebaikan-kebaikan. Nasihat kada hakun lagi mendengar. Nasihatnya kada hakun lagi mendengar. Meskipun orang Tuhan nama nasihati. Apalagi orang nang anom nasihati begininya kada hakun. Tak banyak siapa garang jamakan uyah. Ujarnya nih. Tak kuler sudah mendengar nasihat-nasihat baik tuh kada hakun lagi. Ada hendak lagi kada katuju. Nah ini hati keras tak? Hati keras. Ngalih dimasuki dah. Saking pangarasannya tuh jar ada suah dikisahkan. Pangarasan orang tuha tulak jar ke Jakarta. Bulik di Jakarta bepesawat nih. Bepesawat hendak tujuan Banjar kai. Sekalinya kai ini duduk di muka di kelas VIP. Wah, bisnis kada di ekonomi. Tiket ekonomi nang biasa duduk di muka di kelas bisnis. Lalu ditagur oleh pramugari. Kai pian duduk di belakang. Tiket pian ekonomi kayak di sini bukan bisnis. Ujar kai mulai pabila diatur benar duduk. Aku jisidin mulai Banjar ke hulu sungai di muka terus aku duduk di motor tuh. Kada suah aja aku di belakang karena waninya supir menggetok aku nih. Aku jisidin pamabok di belakang. Pangarasan kai. Aku sini pamabok di belakang. Nah ajar. Kada tahan lagi buhan pramugari menagor. Kiau pilot. Pilot pulang datang. Ujar pilot kayak ikam siapa aja Sidin? Nagor juga. Ulun kayak pilot. Kenapa pilot tuh Sidin? Nang membawa pesawat nih. Oh supir lah Sidin berarti. Kenapa Sidin? Pian kayak duduk di belakang. Ampun ikam ke pesawat nih Sidin. Lain panggayai. Ulun ini menyupirakan aja juga. Amun lain kenapa ikan nyuruh aku aja Sidin? Aku nih Sidin di muka aku mabok di belakang Sidin. Tiket pian kayak lain. Mau lah Sidin. Aku Sidin mulai Banjar ke hulu sungai Sidin tiket tuh kan bisa aja. Amun nukar sebuting tiket di mana aku duduk terserah herajin. Pangarasan kayak. Lalu pramugari ini mengambil mic. Perhatian. Ada kanang patuh lawan kai ini nah. Sekalinya ada napinando. Sekampung. Memarah kiai. Kenapa? Nikah ini nah karas banar. Ada hakun ke belakang tiket Sidin ekonomi. Duduk di kelas bisnis di muka. Nah surang-surangan nyaman banar. Kena urusan ulun jar. Lalu babisik kai. Orang tadi. Bawa bisik. Pah kaitu aja Sidin. Ke belakang Sidin hakun. Nah aja pilot harat bener ini sekali jawaban der langsung ke belakang kai tuntung sampai lo betakun naik pilot kami ini kalau pin ada pengalaman juga kena pulang nih di tempat betakun naik apa nang pian pandiri tadi ujar Sidin kadang alih kada ulun tadi betakun lawan Sidin pian ke mana kai ke Banjar di muka nih kayak ke Bali ini nang singgah ke Bali di sini kayak Banjar kita di belakang, ulun ke Banjar jo. Itu kan Sidin. Sama berarti kita sekampung ke belakang ya. Aku Sidin. Model pesawat bisa singgah-singgah kayak taksi itu. Sidin tadi berpikir kan kayak taksi juga aja Sidin. Model pesawat tuh mau sampai kan singgah. Ya kalau singgah kan penumpang. Nah, tak lalu karas hati. Nah, karas hati mana pengarasan? Tuh. Nang kedua apa efeknya? Rajakinya dikurangi oleh Tuhan. Rezeki sesar dikurangi oleh Tuhan akhirnya. Nah, mata sasar berkurang sehat. Awak sasar berkurang. Nah kayak
Itu tanda sudah kita tuh rezeki dikurangi. Cuman kada mesti jua orang nang dikurangi nang sasarbu tuha, sasarbu kurang tuh gara-gara nang itu kada jua. Maksudnya mun hendak lakas, ya nang itu caranya tuh deh. Dikurangi rezeki akhirnya. Kemudian yang ketiga efeknya apa? Awak mulai penggaringan, muyuh awak. Yang keempat terakhir efeknya apa? Pangoler beribadah. Ibadah nih koler benar sudah. Bawirit karena tapi lagi bawirit maksudnya amalan nah. Amalan nang solawat, beisukan, berzikir siang malam tuh koler sudah. Mulai koler menuntut ngoler juga pulang. Pokoknya beribadah ini mengoler. Nah ini akibatnya akhirnya. Nah, tapi amunnya kau menjaga itu, maka nang empat ini akan dijaga juga akhirnya. Artinya menjaga apa? Jangan terlalu banyak berbuat ataupun berbicara nang sia-sia. Maka dijaga Allah nang empat macam ini. Maka amunnya Tuhan menjaga empat macam ini, akhirnya berarti kebalikannya nih. Beribadah akhirnya cangkal. Lalu ta'amalakan nang semalam, nah waktu kita bahas di waktu kita membahas masalah ilmu kas semalam itu apa? Kudrat iradat kas semalam. Membahas masalah itu. Maksudnya apa? Beradab, berdiam di wadah Tuhan. Akhirnya terjaga nih kita. Adabnya itu terjaga. Empat berdiam kita ini empat berdiam di wadah orang. Kada dan ampun kita seberataan. Langit ampun Tuhan. Hari hujan nanai banyu ampun sidin. Cibuk banyu gasan minum ampun sidin. Namanya bahuma di tanah sidin. Mengatam banih tumbuhan ampun sidin juga nih itu sidin nama numbuhakan jaka sidin kada hendak numbuhakan lah ya Pak. Tanam buntat anunya banih harus tumbuh-tumbuh. Maka sigar jangan ditanam banih nih nih apa bijinya tuh bagus saya beratakan nih banihnya. Nah pakar mau tumbuh-tumbuh kada mau belatik juga Tuhan kada hendak. Nah, mun Tuhan sudah kada menghendaki ada kawal lagi kita berkutik. Artinya kita ini empat orang seberataan. Empat orang. Maka jar Syekh Utsman Batawi semalam kan amun kita empat orang maka ada adab yang dijaga. Nah adabnya ini balawanan empat macam efek samping tadi. Napa? Adabnya berdiam di wadah orang banyak amal ibadah. Artinya kada pengoler. Nah jangan pemalas. Kita ini pen empat begana dua orang pecah mau ngoler guring aja. Di 2-3 hari diundurakan orang pada rumah. Aita sama kita nih juga mumpina mengoler-ngoler, jaga-jaga aja lagi. Sadang dah jalan malaikat. Dah kau dipertahankan ini belalawas. Dah kau dipertahankan belalawas manusia yang ini malaikat. Pengulir sudah beribadah. Ampun orang beratan fasilitas dipakai. Beratan pun orang dipakai. Ampun kita pang, kada nembuan apa-apa. Mulai dalam parot, kada nembuan apa-apa. Seberataan fasilitas dipakayakan orang, diinjami orang seberataan fasilitas. Artinya apa? Api-api kayak lagi nang arah sudah diinjami orang, dibari orang wadah kaguringan, dibari orang kanaungan sudah. Nah, maka berpikir kita. Artinya jangan pengoler beribadah. Nang kedua, napa semalam adabnya banyak yang menuntut ilmu. Nah, agar mengetahui ibadah kita itu bagus kadanya pulang. Masalahnya amun beribadah tanpa didasari lawan ilmu, hampa jadinya. Makanya al-ilmu qablal amali. Berilmu sebelum beramal. Nah itu, berilmu sebelum beramal. Sekira tahu nang kita gawi itu nah amalnya tuh. Ini kita beramal nih pian sama aja nang kayak resep dokter juga. Berzikir, jangan barang berzikir. Bawa batakon dulu. Ini pas saja kami ini mengamalkan ini nah. Besukan kami mengamalkan ini sano. Kemarian kami mengamalkan sano. Malam kami mengamalkan sano. Pas saja kak ini menyorangan kada berguru. Mun berguru bagus saja berbimbing. Nah betakon resepnya. Betakon resep ini kada kau ada mantri ada. Mantrinya obat urusannya. Lalu betakon nang tahu di amal juga. Nang tahu ilmunya. Jisidin jangan nih kamu. Kebanyakan mengamalkan saya itu. Saanu aja. Nah kan kita. Hizib tuh kada seberataan harus kau diamalkan nang banyak-banyak. Kayak Hizbus Sakran. Ada dalam kitab-kitab amaliyah itu ada. Hizbus Sakran itu 3 kali aja gini mamalkan sehari, lungur kepala. Luruhan rambut. Berapa? 2 kali itu paling maksimal sudah. 2 kali itu gini bisa jarang berbaju. Soalnya ulun sudah mencoba. 2 kali aja sudah dah bisa jarang berbaju. Humap panas. Berapa? Sekali aja. Karena itu pendinding, itu pelindung.
itu tuh pembenteng. Nah, benteng yang ada di satu pondok ulun sudah mendengar, tadi ingat ulun pondok mana itu, ada itu